Fáilte Rómha Cáirde, my name is Mr. O'Sullivan. An ná húsáid an Cárta Creidmheasa gan Chead. Gnáth. Láháin bhí mé ar an idirlín. Bhí ceolchoirm I mbaile á clia agus bhí na €50. D'úsáid mé Cárta Chead. Cheannaigh mé €200. Bhí na €100. Díoch mé le Cárta Chead. Cúig mé go dtí an cheolchoirm. Bhí an áit lán go béal. Bhí an cheolchoirm ar ós. Tháinig an bille víosa sa phost. Chonaic dad ceolchoirm €100. Bhí sé trína céile. Labhair mo hismeóirí liom. Bhí siad annachrosta. Bhí brón an domhan orm. Thug mo hismeóirí obair bhreise dom. Ghlannamar an teach ó bhun go bár. Cá raibh na daoine sa phictiúir seo? Cé bheith duine atá sa phictiúir seo? Cad a tharla sa phictiúir seo?